Banding with my sister at mag-rest anay as a vlogger. Bisan rest day, gina-vlog mang gihapon. Sige lang at least para may makita ka mo kung anong ginaobra ko kung wala ako nag-vlog sang mga seryoso. Mag-home na kami ni sister ko. May take home kami para sa mga amang ido. Bye-bye, Greenwich. Thank you. Thank you, guards. No? Take out ko niyo. Hindi kita mantaw, Neng. Hindi kita mantaw. I check talaga. Sa sulod duman to kay Trio, ka SM. Sige, mabalik lang ako dadi galing sa Dason. So, over ko na lang anay guys ha. Kay Ara naman may maagya naman kami nga sound system. So, pagwa namon sang sister ko, medyo madulom-dulom na kay medyo mag alas 6 na ni sang gabil kadugay. Kag-ari may mga shop na diri nga nag-offer sang unlimited samyupsal Korean food. Namit guro na naway pa ko nakatilaw. Ara gaagi kami da. Tapos amon na istorya ni sister ngo kabudlay maging vlogger nga wala ba sang stand ang imo nga cellphone or ang imo nga kung anong ginagamit nga kamera. Hambal ko ti sige lang nga way pa ko amuda mo sige lang sa uli guro may amo na. And then the outside here. Outside na. SM nang outside. O, ate, mabalik kita sa SM, Neng. Neng, kaptiyan ay kamera ko. May nakita ko ngayam. Ang tawaan ko, ang gamay. Sige. Hindi, pa mo ka daw. Wala. Tuki! Tuki! Dali, dali, dali. Tuki! Dali, sige, kaon ang ga. Langga, sige na kaon. Oh, ay itong bitong langga. Oh, matiis-tis. Hindi mo. Saka layaw dyan yung layaw. Ay dyan tibalay. Kaya. Kaya pa paano? Gamagit ah. Magi kami ni guard ah. Be, ang bagong alagyan sang Mary Mart. Kanami. Nami, no? Nami, oh. Nami, it. Wow. Nagabihan na kami ni sister ko pangita sang trapal para sa amon mga ido. Ari kami si Snart Street. Pangita kami sang shop nga mabakla namon trapal. So, dali lang kay galibot pa kami dire kung diin kami pwede kabakal. Kay dugay madumduman ni sister ko nga, ay, dira malanggali o may unit top. Siya malangga nagmuno sa ako, dira malanggali o may unit top. O nga, kaina, pakita sagi ka ano, ara mo noon niya ko o. May trapal na diga? Trapal? Sige, sige. Trapal, bakal kami, trapal. Back on the street, took my time, took my chances. Went to distance, now I'm back on my feet. Just a man in his will to survive. So many
times it happened too fast. You change your passion for glory. Don't lose your grip on the dreams of the past. You must fight just to keep them alive. It's the eye of the tiger, it's the cream of the fight, rising up to the challenge of a rival. As the last known survivors took to prey in the night, and he's watching us all in the eye of the tiger. Ara ay favorite song ko gid na ano kay ginapatugtog gid sang Unitap ti ako na lang nagkanta kaysa sa maka-copyright ang akon nga vlog, di ba? Pasensyahin niyo na ako ha, ang inyo nga vlogger na singer na Libagon Galing. Now ari nagali kita diri sa glassware sa Unitap section. So, pwede na kamo diri makabakal pang December nga gift ninyo or pang giveaways ninyo. Okay, makadto kita to sa iban nga portion sang Unitap. Nagbakal gali kami di trapal sang amon ido kay para sa kung tag-ululan hindi isla mabasa. Diri damo gali isla baligya. Ain't a thing. Pero mga China made lang ni pero barato lang tiyagaan mo lang kaysa sa mabakal ka to sang mahal gid tapos makalabok ka man lang. Dali man lang yung mga guba. So kung mga temporary man lang gid ang inyo needs, sabi mga pang Christmas decoration o parusining grapes o pang table sa dining table nga i-decorate nyo na plastic na lang kaysa sa magbakal ka pa sang fresh nga grapes nga kamalmal ang kilo. Ti pang display lang niya. O, damo ko choices. Ako di ang prinsesa ng Kabulakan kag mga grapan sang Unitap. Si damo-damo di baklon. Mulang naiyawan ka lang galing sang hugas-hugas sini kong mayabukan. At least no hugasan nyo din halay-halay ang mga flowers. Wow! Ay, sa mga gali da sang event, naga-host sang event, pwede ka mo gali di ka bakal. Tapos amo na gamito yung mga flower, bisan fake lang yan namin man tulokon. Sa Christmas decoration naman kita, si Santa Claus, mga Christmas light, damo diri, barato lang na diri for sure good. Because ng mga China made man lang te sa sobra kung muntik na tani mamukha nga ako na bye. Bye. Thank you for watching. Hope you enjoy. See you on my next vlog from the City of Love, Iloilo, Philippines. Mwah.